Lah, Bu, Emi pulang dulu yo, Bu. Emi nak sholat di rumah. Rajin cari bantu amak yo. Samo sia datang lagi? Kok bawa cewek? Badak mayam maha, Bang. Lai ka talok di Abang. Bang pengen pengalaman lanjut, Bang. Kalau iyo Abang maunya itu. Curiga dia, Bang. Curiga. Kecewa nan bana tibo-tibo Nabi do pandiak dah, Bang. Menurut ayah rumah yang paling, apa nak? Mahal kau bali tadi? Iyo. Herman! Janganlah, Mak, mengejek. Eh, model itu, Abang. Herman! Herman, jan diambil sudah tanda abang, Mak. Tidak mau. Herman, pulang, Abang. Lai ado abang manjua HP iPhone? iPhone, iPhone yang mana ya, Bang, bro? Tolong, Herman. Tolong jago Herman. Pasti, Bu, pasti, pasti. Dami, jalan amak ni. Pasti. Dewa dan gampang dah. Eh, kenal samo ang dari dulu. Ah, rajin sakolah, rajin sumbayang, sayang samo amang. Eh, gara-gara cewek yang model itu, Man. Awak, Man. Ang sato lo. Ini baru ndak maraso, maraso kahilangan di saat abah sadang bajuang demi. Gara-gara Aman dah. Mako yo pakai ati ang nak cewek juo yang muko Aman. Maafkan Aman. Aman.